Haleluya 458. Saya kedua. Ay ganupan si dalananmu. Baik ganupan si dalananmu in Yesus maban hasumanmu dari sorita. Baik Ganupan si dalananmu in Yesus maban hasumanmu. Iparorodo ang tongtong izin Rosidon dos ay tujuanmu. Gidaong mahal si dalanan ulang ang madure izin senggoy soto ang bahenanin asal Jesus panasomanmi sanggaloya mamikirin bali Jesus palugain nangayotan banigalamin ay iboto nanupanin gidaong mahal si dalanan ulang ang mandole izin senggoy soto ang bahenanin asal Jesus may asomani